Республикӑри Шупашкарти Сувар отелӗн шӑпине сӳтсе яваҫҫӗ. Хальлӗхе ӗҫсене кунта чарса лартнӑ, анчах вӗсене малалла та тӑсма пултарӗҫ. Кӳлемӗш хӗрринче нумай ҫул ҫӗкленекен ҫурт ҫинчен тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. 9 ҫул каялла Сувар хӑна ҫуртне ҫӗклеме пуҫланӑ чухне ун пирки мӑнаҫлансах калаҫнӑ. Кунта 5 ҫӑлтӑрлӑ чаплӑ отель пулмалла пулнӑ. Нумай хӑтлӑ пӳлӗмсемпе, ресторансемпе тата кинотеатрпа. Малтанах хӑна ҫуртне 2006 ҫулта Сувар отель компани тума пуҫланӑ. Подрядчикӗ «Волгостроймонтаж» пулнӑ. Анчах ӗҫсем 2008 ҫулта чарӑнса ларнӑ. Паянхи кунччен те кӳлемӗшре ҫӳллӗ тимӗр-бетонлӑ ҫурт кӑшкарӗ кӑна тирпейсӗррӗн курӑнса ларать. Ӑна карталанӑ пулсан та кунта тӗрлӗ тискер чӗрчунсем кӗрсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫуртсен тӗрӗсене хӑпарса фотоӳкерчӗксемпе видео ӳкерме юратакан руферсем те ҫитнӗ кунта. 2012 ҫулӑн кӑрлач уйӑхӗнчен ҫуртшӑн Одис отель ҫармӑс фирми яваплӑ. Мӑнаҫлӑ ҫурт йӑтӑнсе анасран строительсем кӑшкарпа юпасене, стенасене ҫирӗплетнӗ. Анчах пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче пысӑк стройкӑна каллех укҫа ҫук пирки чарса лартнӑ. Республикӑри влаҫсем отель проектне приоритетлӑ тесе паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӑна ҫуртне туса пӗтерме инвесторсем шыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.